Ser, frer Repiblik de Moris, ninport ki ou kouler, ninport ki ou relizion, ninport kot ou ete dan lemond, ou pe ekout mwa, mo salye ou. Dan politik, relizion pena so plas. Depi kelke tan, ou pe trouve ena pli boukou relizion ki pe rant dan lapolitik, e sa li danzere, e nou, nou pa pou tolere sa. Relizion pena so plas dan lapolitik aktiel, dan politik modern, dan politik ki pe pratike zordi, politik, larelizion pena so plas. Ena boukou pou koze ladan. Dernie video mo ti koz lor relizion, mo espere zot finn ekout sa. Somaz, li enn problem. Somaz, li kapav afekte ninport ki, ou, bann frer, ser ki pe ekout mwa, ninport ki ler dan ou lavi, ou kapav fer fas somaz. E enn sosiete modern, enn sosiete ki swadizan li sosialis, enn sosiete ki swadizan li sosialis demokrat, li bizin kapav okip so klas travayer ki vinn somer, ki perdi so travay. Parski bien souvan, bann travayer pa antor kan zot perdi travay. Ena boukou travayer, depi 10, 15, 20 dernie bann ane ki pa ankor mem gagn zot lump sum, ki pa ankor gagn zot bann di, e kot anplwayer inn ferm lizinn, inn disparet. Mwa, mo konn boukou dimoun perdi zot larzan, zot perdi zot travay, galoup deryer lot larzan, zot perdi zot larzan, sa enn kout la, zot bizin koumans a zero. Al rod travay, gos, drwat, gos, drwat, esey tou kalite, tou kalite imiliasion, tou. Ena gagn travay, ena pa gagn travay, ena bizin trase, vinn marsan, vinn tou kalite, ena tom dan ladrog, ena tom dan krim. E gouvernman, eski ena kit skim pou bann somer? Sirtou bann somer ki lao 45 an. Tou dimoun, tou lakaz ena drwa gagn so manze, so lalimier, so dilo. E kan enn dimoun pena travay, dan enn lakaz, misie, madam kapav pena travay, e bien souvan bann zanfan afekte. Bien souvan sa bann lakaz la dan mizer. E nou pa pou kapav aksepte ferm lizie gete. Kouma mo finn deza dir plizier fwa, leker fer mal. Kan ou get lamizer, leker bizin fer mal. E si ou enn dimoun, ou ena leker, ou pou fer tou pou ed sa bann kamarad somer la. Alor, mwa ek mo bann teknisien e bann ekonomis ki spesialis dan lekonomi Leta, lekonomi gouvernman, kouma zer enn gouvernman so ekonomi, nou finn trouv bann solision kot kapav met enn sistem kot bann frer, ser ki perdi travay, oubien bann ki pa pe kapav gagn travay pou enn rezon pou enn lot, zot gagn enn sipor ki nou pou apel alokasion somaz, unemployment benefit. E sa, li pou bizin, biensir, bizin ena bann ankadreman, bizin ena bann lalwa ki pou zer sa. Me sa pou dinamiz lemarse travay. Sa pou met plis lenerzi, pou met plis lafors, plis linflians, plis kontrol dan lesekter travay, dan minister travay. Koumsa, nou bann sitwayin, nou bann frer, ser, kan zot perdi zot travay, oubien bann frer, ser ki fini fer zot ledikasion, zot pa pe gagn travay, mem ou ninport ki travay, sipa dokter, inzenier, sipa souder, sipa mekanisien, ninport ki nivo formasion, si ou pa pe gagn travay, be Leta pou donn ou enn alokasion somaz, enn larzan pou ou kapav sirviv, pou ou kapav viv, pey ou rasion, manze, viv enn lavi respektab, pou ou pa bizin al mandie, pou ou pa bizin al kokin, ziska seki ou pou gagn enn lot travay. Aster pou ena bann sistem de formasion, training, bann nouvo kour, pou ki, koumadir, pou remet nou bann frer ser ki'nn perdi travay, pou retrain zot, pou avoy zot kot ena travay. Dan enn fason respektab, avek tou dignite. Napa dir mwa ki nou pe soutir bann pares, napa dir mwa ki nou pou fer nou bann frer ser vinn bann parazit, bann asiste. Parski kan enn dimoun somer, li konn so douler. E mwa mem, mo'nn deza fer somer, mo konn sa douler la kan ou pena larzan, kan ou bizin kalkile, kalkile, vir roupi la, gos, drwat, pou depanse, kan ou pena larzan, kan ou perdi ou travay. E bien souvan, ena boukou dimoun perdi zot travay inosaman, zot pa kone kan patron pe ferm lizinn, e dan sa bann ka la, gouvernman boukou fwa pa finn ed zot. Mwa, mo ena bann fami ki finn perdi zot travay, zot pa pe gagn travay. Ser, frer Repiblik de Moris, desizion pou donn enn alokasion somaz, se pa pou kre move kiksoz, okontrer, li pou bet nou sosiete ki et, kot nivo ki ete zordi. Ou bann minis, depite pe vwayaz dan loto alman, plak nimero ou pe peye, gro lapey ou pe peye, e pena larzan pou donn bann somer enn lamone pou zot sirviv. Me sa apel sa politik de parazit, ki mo napa pou tolere. Dan mo gouvernman, kouma mo finn dir dan dernie fwa, vi ki lavi, kou de lavi finn vinn tro ser, inflasion tro ot, nou pou bizin soulaz lamizer, nou pou bizin os nivo de vi, nou bizin os kalite, nou bizin os nou bann standard pou ki pei la vinn konpetitif, pou ki nou kre enn sosiete zis, pou ki ena egalite de sans, pou ki tou bann zanfan pou kone ki ton Siram finn fer kiksoz pou zot, ki ton Siram pa finn anrisi limem, ki ton Siram finn amenn dipin lor latab. Ton Siram finn fer bann zafer pou to gagn to lakaz, pou to gagn enn bon lavi, pou to gagn dilo 24/7, e plis pou ki nou fier, nou vinn enn nasion morisienn. Nou pa pe vinn rabase, nou pa bann batiara, nou pa bann manter, nou pa bann profiter. Dayer, nou ena bann mezir ki nou pou pran deki nou pran gouvernman, kot oumem ou pou kontan. Kouma nou finn dir, nou pou os saler de baz, nou pou donn alokasion somaz, e anplis, pou ena boukou bann fasilite pou bann zanfan. Tousala bizin kalkile, biensir. Bizin trouve kot pou tir sa bann larzan la, ki manier, ki bann rises bizin kree, lakoz sa, priorite nou pou donn, diminie inportasion, os nou exportasion, os kalite nou bann prodwi. Lakoz sa, mo pe dimann tou bann dimoun, antreprener, bann kad, bann manager, bann direkter, bann inzenier, bann travayer, bann quality controllers, tou bann dimoun bizin may pike pou os nivo. Pou os nivo nou pei, pou os standard nou bann prodwi. Pou fer sa, li pa pou fasil, li dimann sakrifis a tou dimoun, a tou bann frer, ser, zot tou. Konsider mwa kom enn manm zot fami, konsider mwa kom enn kamarad. Nou pou travay ansam, lame dan lame, nou pou travay ansam pou os standard nou pei. E nou, nou pe vini pou travay. Nou bien avek zot tou, nou pou res bien avek zot tou, sou lopozision, sou ninport gouvernman, tou bann dimoun. Ki zot pa kontan nou, nou pa pou ena laenn. Nou pe vini, zanfan labourer pe vini pou aport so know-how pou dres pei, pou os nivo, pou ed ou, pou ki pa pou ena ankor bann zanfan, kan zot pe al kit, kan zot al Plaisance, pe pran avion, paran dir zot, "Rod to sans lot kote mem, res lot kote mem." Nou, nou pou kre opportunity dan Moris mem, ena. Moris inn klase 106em dapre Digital Quality of Life. Savedir ena lor so kalite internet, lor kou internet, li 106em. E sa li enn laont. Alor, 106em, savedir ou internet pa bon, ou internet tro ser, ou internet tro feb. E kan ou internet tro feb, be li, boukou dimoun pa pou vinn travay kot internet lant e li ser. Nou, nou deza fini travay lor la e mwa, mo finn dir ki internet pou enn sertenn kategori dimoun, li pou gratis. Pou enn lot nivo, nou pou met bann barem kot pou bizin peye, me la osi li pa pou ser si kouma li ete zordi. E nou kone ki nou bizin fer, nou bizin liberaliz telefoni. Koumsa pou ena boukou service providers e li pou kapav amelior le kou e lakalite de linternet. Ena bann pei, kouma par exanp, mo pran Denmark, li parmi bann premie ou deziem dan sa klasman la. E bann gran konpagni kouma Google ek Facebook pe al ouver zot baz laba. E zot pou kre boukou travay. Anplis, ena bann konpagni sekter prive osi ki rod bann pei kot internet pe mars bien, kot ena tou bann fasilite e anmemtan li pa kout ser, be zot al investi laba. Be nou, nou pou bizin kre travay dan sa sekter la an besan le pri internet e nou bizin ogmant vites. Lakalite pa kapav nek ameliore koumsa, nou bizin koudme zot tou. Nou bizin koudme bann quality controllers, nou bizin koudme lepiblik an zeneral, pou ki nou os nivo. Se pli le sekre pou nou reisit. Se lekonomi ble, se lagrikiltir, se informatik, sekter finansie, lotelri, le tourism, sekter manifaktirie, me lakalite. Lakalite, ou fer enn prodwi dan Moris, so kalite top, ou kapav vann li partou. Si ou fer enn prodwi, so kalite degelas, be ou pou gagn difikilte pou vande. Mem ou donn kado osi, dimoun pa pou rod pran. Se sa ki nou pe rod fer, nou pe rod amelior kalite avek ou koudme. 106em, fail. Nou, nou target, nou bizin fer li vinn parmi le 25 best, le 25 best. Lot pwin laktialite ki mo ti anvi komante, se dapre gouvernman pe pans pou fer Offshore Petroleum Bill. E kouma zot kone, ekonomi ble se nou priorite. Dan nou gouvernman, ekonomi ble pou atase a Premie Minis. Se le Premie Minis ki pou pilot sa proze ekonomi ble la, parski enn, li enn proze bien, bien inportan pou nou pei. E deziem, pou ena boukou bann kestion zeopolitik, stratezik dan lekonomi ble. Alor, mo felisit gouvernman ki zot pe pans pou fer sa lalwa kad. Enn lalwa kad, savedir li pou definir sa proze la, pou tir petrol, pou rod gaz, petrol e bann resours dan lamer. E peti a peti, avek evolision bann travay dan sa sekter la, sa bann lalwa la pou amande, pou vinn pou ena pli bann lezot lalwa, pli performan, bann lalwa pli direk. Tousala li bon, me eski ou finn ankadre ou lepep? Eski ou finn donn ou lepep dilo, elektrik, 24 lor 7? Eski ou finn donn lepep enn bon lavi, enn bon sekirite? Tou sa bann zafer la bizin ameliore. Ena boukou dimoun dan lapovrete, eski zot okouran? Parlmanter, boukou fwa, napa okouran sa, parski zot per pou al dan slam. Tansion zot gagn kout ros, zot gagn kout zef gate, zot gagn bate. Dernie fwa, ou trouve ki Gano ki ti ariv li. Twa lepep, mo pe donn twa enn opsion. Kan to plim pou dan to lame, to bizin kone ki to pou fer. To pa al finans bann dimoun zot plak nimero loto. To pa al finans bann dimoun zot gro gro loto, kan tomem to pou per pou al koz ar zot, parski zot antoure ek bodyguard, ek lapolis. E to pou anplis, kifwa. Savedir to pe al donn enn serpan bwar dile, li kapav pik twa. Koumsa, koumsa, depi 53 bann ane, E la pou ale mem, zot pe soutire mem sa bann kalite dimoun la. Nou, lekip Diaspora, Union, ULD, Union Lepep Diaspora Morisien, nou pe vini avek enn opsion kler e net, kot pa twa ki pou pey mo plak nimero. Kot pa twa ki pou bizin pey nou loto, nou pou bizin fer koumsa, nou bizin travay, nou bizin merite sa bann zafer la. Lerla pou enn pei stab, enn pei prop, enn pei prosper. Me lekonomi ble, kouma mo finn dir zot, sa bann lalwa, bann bil ki pou pase la, li interesan. Me nou, nou ena bann proze kot nou pa bizin met konsiltan, nou pou gagn konsiltasion gratwi pou gete si vreman ena petrol, ena gaz ki ena dan nou bann lamer. Me avan tou, nou bizin devlop nou lapes, nou bizin konn nou teritwar bien, met nou born, kone ki pe pase dan nou lamer, kisannla pe rantre, kisannla pe sorti dan nou teritwar. Enn fwa nou fini metriz sa, lerla nou lapes, sekter lapes bizin devlope. Fini devlop sekter lapes, next step, avek sa bann larzan ki pou zenere la, nou pou kapav gete, nou ena kontak ek bann gran konpagni petrolie ki kapav vini fer sa konsiltasion la gratwi, e apre nou pou kapav fer enn joint venture. Kot bann la pou donn nou zot know-how, e nou, nou pou ena nou bann dimoun pou forme, pou fer sa bann travay la, si zame ena sa bann resours la. Parski mo kone kan mo ti dan kolez, Texaco, Texas Oil Company, ti deza fini fer sa avek zot bann bato, fer resers partou, zot dir ou pena petrol dan Losean Indien. Apre zot, ena ankor bann lezot nasion, Lenn, Lasinn, ankor, finn fini fer zot letid, me mo pa kone si pa ena bann sekre zot finn garde dan zot vant, ouswa ki, me dan mo prop konesans, parey kouma ou, bann frer, ser, nou tou panse pena petrol, me tou sa bann letid la, se gaspiy larzan, ena boukou bann fos, fos konsiltan fer deklar konsiltan pou bez kas par milion, par miliar. Gouvernman ekonomiz sa kas la parski pena fiel pou fer sa bann devlopman la. Lekonomi, lakes napena larzan, napena fiel pou al fer sa bann kalite devlopman la. Kre valer, met lord, ankadre lepep, apre zot koz sa bann devlopman la. Parski zot pa alaoter pou fer sa devlopman la, zot bizin bann dimoun kalifie, bann dimoun ki konpran sa bann travay la, e pa ankor ariv so ler. Parski toultan bann parti politik, zot fer kouma Lamerik ek Larisi, zot fer lekours, kisannla pou fer metro avan, kisannla pou fer airport avan, kisannla pou fer lot zafer avan, paryaz, o detriman di bidze e o detriman de twa, lepep. E sa nou pa pou dakor. Donk, bann somer, bann kamarad somer, frer e ser, nou la pou defann zot lintere e nou pou met sa sir pie pou ki bann somer, bann dimoun ki pa pe gagn travay, bann dimoun ki pena travay, bann dimoun ki perdi travay, zot pou gagn enn som larzan ki pou soutenir zot, pou zot kapav pey zot bann bil, pou zot kapav sirviv ziska zot gagn nouvo travay. Aster pou bann travayer mindev inporte, lalwa bizin bien sever. Parski dan bann pei kouma Arabi Saoudit, dan bann pei kouma Emirates, zot dal napa kwi laba. Zot fer mwins, zot fote, deporte. Me dan Moris, mo pe trouve ki ena boukou bann travayer ki finn vini inporte, zordi zot finn fini vinn bann travayer permanan, zot finn vinn bann rezidan permanan, e zot pe fer konpetision ek nou bann prop sitwayin. Ena boukou exanp, zot tou kone sa. Dan lagazet pe ekrir partou. Me eski bann dimoun konserne zot pe fer bann kontrol? Eski pe kontrole komie dimoun pe rantre, komie pe sorti? Ouswa pe gard zot pou eleksion? Parski sa bann dimoun la, zot sort dan bann pei bien, bien pov, kot ou donn zot 200 roupi, zot kapav fer enn krim, akoz pena kas pou zot gagn zot dipin. Me dan Moris, zot bann gran traser, e zot pe trase, zot pe ras dipin nou bann konpatriot, e sa nou napa pou tolere. Nou napa pou bizin bann dimoun koumsa pou vinn vot pou nou. Zot vini, zot vinn travay kan nou bizin zot. Sa apel sa travayer inporte, mindev inporte. Zot vinn travay kan nou bizin zot, e kan nou pa bizin zot, nou kapav retourn zot zot pei. Nou repiblik, li enn ti repiblik. Nou lamer li gran, me nou teritwar terien, li pa gran. Nou pa pou kapav absorb sa kantite dimoun la. Nou bizin pans nou bann prop dimoun an avan. Nou bann prop dimoun, zot konfor, zot bizin kapav gagn travay e fale pa ki bann travayer inporte pou vini pou pran zot travay, e nou bann dimoun pou vinn somer, e kan nou bann dimoun vinn somer, kote gouvernman pa konn zot, pa pou kapav fer nanye. Se sa le pei, le Repiblik de Maurice, li apartenir a twa, le pep de Maurice. E nou, nou pou soulign sa, li apartenir a ou. Pa travayer inporte. Bann investiser, bann antreprener, bann ki pe kre travay, nou pa pou penaliz zot. Okontrer, zot pou benefisie boukou, boukou kiksoz. Kifwa ena boukou kiksoz ki pankor, zot pa finn tande. Me pou zot benefisie sa, zot bizin donn priorite mindev morisien. Mo finn rans dir sa, mo pou kontign dir sa toultan. Fer bann proze avek mindev morisien. Morisien kontan travay. Morisien kontan ramas kas. Morisien ena bon ker. Donn priorite nou dimoun. Pa kre somaz, apre gouvernman bliye zot. Parski zot pe amenn konpetision depi deor pou compete ek nou bann prop dimoun. E sa bann dimoun ki pe vini la, zot bann gran raser, zot pa pou kit nanye, finalman nou bann dimoun pou perdi. E mo napa oule, pa pou kapav viv dan enn pei koumsa, nou pou bizin azir. Mo kone, ena bann koze ki dir, mo pena okenn prev, me ena bann koze ki pe dir ki gouvernman gard sa bann dimoun la pou zot al vote pandan eleksion. Me sa li enn pratik bien vilin. E si pe fer sa, be sa li pou o detriman di pei, di bien-être de la popilasion, e lerla zot pou marzinaliz enn parti nou bann dimoun. Ser, frer Repiblik de Moris, reflesi bien, bann gouvernman, bann parlmanter, reflesi bien, antreprener, bann ki pe kre travay, reflesi bien lor sa pwin la, li bien inportan ki zot donn priorite travayer morisien, donn zot formasion, donn zot enn travay, donn zot zot di, donn zot enn bon latmosfer, enn bon kondision, biensir zot pou donn rannman. Nou dimoun an avan. Nou Morisien priorite dan nou teritwar. Mersi e bon kouraz.